курьера. Курьера. Я нашла. Опа. Теперь это шайба. Тут стоя, я ропотайки принесу. Знаешь, ну. Вам от удоса. Дешайна, ну? А чё там новина? Я же в Рошайна. Я не знаю, что ты клипнул. Я же в Рошайна. Ну, скрыду Warrior, то сог... Шотбен минус. Bet jie tiesiog žybėjo realiai. Turbūt glitchas čia, nes jie taip žybėjo. O keliuko vienas vaikas. Aš turiu 17 kilų. Žiūrėtų NPC, ką tik nuo Stormo numirė. Okay. Bet dabar, man atrodo, galime į, tiesiog į viršų plaiminį, jeigu daug pasitikti. Tu nušavė jį? Yeah. Ну, пожалуйста, глайдерс как-то. Аж по ванне, блин. Аж ты ж на...